Negara jiran itu merekodkan antara jumlah individu teramat kaya atau crazy rich paling ramai di Asia. Pembabitan mereka dalam pemerintahan Indonesia menjadi tumpuan ketika kemiskinan dan jurang pendapatan semakin melebar hangat dibahaskan menjelang pilihan raya negara itu. Laporan bersama wakil kami Nadia Mohsin. Berdasarkan data Lembaga Penjamin Simpanan, 98% orang Indonesia memiliki nilai tabungan di bawah 100 juta rupiah atau bersamaan dengan RM30,000. Manakala hanya 1% yang memiliki nilai tabungan di atas nilai tersebut. Dan ini membuktikan bahawa berlakunya ketimpangan ekonomi yang serius antara golongan kaya dan golongan yang sebaliknya. Bapak kerjanya apa, Pak? Oh, saya pengangguran nih. Oh, iya. Gitu. Pengangguran. Terus gimana penghasilan sehari-hari itu bagaimana? Nah, itu dari anak aja di sana yang utama. Selama 75 tahun, Selamat Sudesi tinggal di penempatan setinggal di tengah segitiga emas Jakarta. Walaupun kelihatan ceria, ada kegelisahan yang bersarang di hatinya. Pengangguran banyak di sini. Anak-anak muda padahal itu. Pengangguran banyak, anak-anak muda. Itu kenapa? Mereka karena nggak ada kerjaan, susah nyari kerja. Nah, kerja apa aja gitu. Ya kerja apa aja mungkin kalau ada ya mau. Itu tidak cukup mampu bersaing dengan kelompok menengah ke atas yang memiliki tingkat pendidikan lebih baik, gitu ya. Yang akhirnya ya tadi kemiskinannya diturunkan pada anaknya. Isu kemiskinan akan menjadi cabaran utama Presiden baharu sebaik menerima mandat rakyat. Data Badan Pusat Statistik BPS juga menunjukkan jumlah penduduk miskin pada bulan Mac 2023 ialah seramai 25.90 juta orang, menurun 1.65 juta orang berbanding September 2020. Namun, ironinya, ketimpangan antara si kaya dan si miskin terus meningkat. Walaupun pemerintah mahu dilihat serius menurunkan angka kemiskinan, tindakan menganugerahkan kalangan daripada golongan crazy rich dengan jawatan kabinet mengundang tanggapan sebaliknya. Siapapun yang memerintah akan menjadi ini, mereka butuh butuh support fund yang cukup besar, satu kemapanan ya tidak diganggu, katakanlah menjabat jaminan dan sebagainya dalam banyak hal. Pertama dalam soal regulasi, ya sejauh mungkin regulasi yang nanti dibuat dalam 5 tahun ke depan tidak merugikan mereka secara fundamental. Ekonomi hanya dikelola oleh segelintir elit ekonomi yang bekerjasama dengan para penguasa, yang membuat aturan-aturan, ya berbagai ketentuan yang hanya menguntungkan mereka, ya dalam rangka mengekalkan kekuasaan dan mengekalkan aset ekonomi mereka masing-masing. Jurang ketimpangan ekonomi semakin besar seiring bertambahnya bilangan golongan crazy rich ini. Angkanya meningkat daripada 510 pada tahun 2021 kepada 556 orang sepanjang tahun 2022. Kuasa beli kelompok crazy rich yang dilaporkan meningkat secara signifikan juga menjadi faktor lain yang menyumbang kepada ketidakseimbangan ekonomi. Namun peningkatan itu tidak seiring dengan nilai cukai yang dikenakan ke atas mereka. Dasar cukai inklusif ke atas golongan crazy rich ini dinilai dapat membantu mengurangi ketimpangan selain mendorong kesamarataan sosial dan ekonomi. Harapannya supaya adil, makmur, sejahtera, nyari kerjaan gampang dah. Laporan Nadia Mohsin, Jakarta, TV3.